27-гӀа йола урок. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Жай дӀадолалуш хьалхарча урока чу хьадаьдар-кх вай, ер жай хьалха ялх даькъе, ялх хаттара юкъе декъалуш да. Ялх хаттара декъадир. Хьалхара хаттар кераста нахаца моастагӀал дувцаш дар, шоллагӀдар бусалба саг дина чура аравоалаш дола хӀамаш дувцаш дар, муртад хулаш дола хӀамаш. КхоалагӀа дола хаттар кераста наха маца тоам бе мегаргба, мегаргбац дувцаш хаттар дар. ДиълагӀа дола хаттар дин гучадаккха дезарг хьагуш дувцаш дар. ПхелагӀа дола хаттар кераста мехка хьо вахаш хилча, хьо ийша хилча ваха мегаргва, хьо ийша хилча, хьо вахаш хилча, хьа мишта хила деза хьал белгалдоаккхаш дувцаш дар. ЯлхлагӀа дола хаттар хӀижрат важиб хилар дувцаш дар. فصل وجوب الهجرة وأنها باقية. ХӀижрат важиб долга хьабелгалдоаккхаш раздел я ер хӀанз вай ювцаргьяр, ер урок. Из даим дӀалаттаргдолга дувцаш да. وأما المسألة السادسة, ялхлагӀа дола хаттар, وهي وجوب الهجرة وأنها باقية. ХӀижрат важиб хилар белгалдоаккхаш да, из дӀалаттаргдолга, дӀахаддоацаш дӀалатта дезаш да хӀижрат. فالدليل عليه قول النبي صلى الله عليه وسلم, цу тӀа далил пайхамара къамаьл да, صلى الله عليه وسلم: لا تنقطع الهجرة حتى تنقطع التوبة، ولا تنقطع التوبة حتى تطلع الشمس من مغربها. ХӀижрат дӀахадарг ма дац, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, тоба дӀахаддалца. Тоба дӀахадаргдолаш ма дац малх ший чубижача оагӀорахьара хьаларабаллалца. То есть малх чубижа йолча оагӀорахьара хьаларабаьлча, тоба къоабал хулаш дац-кх тоба дечун. Тоба дӀахаьда даьлар, всё. Цу хана мара хӀижрат дӀахадаргдолаш дац, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. То есть хӀижрат, из малх хьаларабаллалца, малх чубижача оагӀорахьара латтаргдолаш да, хӀижрат де дезаш да. Кераста мехка хьо вахаш вале, бусалба мехка, шарӀо латтача мехка. رواه أحمد وأبو داود رحمهما الله. Имам Ахьмада, Абу Давуда дийца хьадис да из. وروى أبو يعلى عن الأزهر بن راشد قال: حدث أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Анасагара дийца хьадис да, Азхар ибн Рашид яхачо, رحمه الله, табиӀинех саг ва из. Пайхамара аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم: لا تستضيئوا بنار المشركين. Кераста наьха цӀерца сердало ма лахалаш, аьннад. Цу хана лампаши токи мишта хиннай царга. КӀерамаш, фитиль, уж мо йолаш хӀамаш хиннай царга, бус йоагаргаш. Даьтта царна цу тайпа хӀамашца йоагаеш йола. ТӀаккха кераста наьха цӀерца сердало ма лахалаш яхар фу яхар да? قال ابن كثير رحمه الله: معناه لا تقاربوهم في المنازل بحيث تكونوا معهم في بلادهم. Цун маӀан да хьона, аьннад Ибн Касира, царна гарга ма гӀолаш яха маӀан да цун, цар фусамашка хьажа бахаш йола метте, хьо цар мехка хулаш дий, хьо цар мехка ваха вахаш, цу тайпара царна гарга ма гӀолахь. بل تباعدوا منهم. Бакъда гаьна долаш царех яха маӀан доал цун. وهاجروا من بلادهم, цар мехкара дӀагаьна хӀижрат делаш яхар да цун маӀан. То есть цар цӀи йоагаш йола, бус йоагаргий. Цунна царна хьона свет хьона хьакхоачаргйоацаш, цунна свет хьона хьа ца кхаччалца хьона бӀарга ца гуш хуле, бӀаргагургбоацаш. Из фу яхар да, цу мехках ваха йиш йолаш вац хьо, цигара дӀагаьна ваха, цигара хӀижрат е яхар да из. ولهذا тахан, масала, лампа йоагаш бӀаргагуш хилча да-кх из, масала, кераста сага дӀахьежачул тӀехьагӀа хьона лампаш бӀаргагуш йоагаш йола, значит, цар мехка вахаш ва-кх хьо. Гаьна хьо вахаш валаре, бусалба мехка хьо вахаре гургмишта дар хьона из. بحيث تكون، ولهذا روى أبو داود, Абу Давуда дийцад: لا تراءى نارهما. Абу Давуда кхыдолча хьадисагахь пайхамара аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم, хьадис да: бусалба сага, кераста сага цӀераш йоагаш йола, бус йоагаргаш, уж вӀаши бӀарга ма гулла аьннад, уж бӀаргагургйоацаш. То есть бусалба сага цӀагӀа йоагаш йола бус йоагарг, кераста сага йоагаш йола вӀаши бӀаргагуш йоацаш боараме. БӀаргагуш боараме яхар фу яхар да, то есть вӀаши бӀаргаго йиш йолаш бац уж, из лихе баха йиш йолаш бац. Бусалба саг кераста мехка ваха йиш йолаш вац яхар да из. Ахьлу зимма, уж морг бараш бац вай бувцаш, дӀа налог хьатӀадузаш бусалба нах шариӀата кӀал бахаш бараш. Укхаза бувцараш хьо кераста мехка хьо вахар да, кераста мехка хьо вахар. ВӀашагӀъенна вахар да укхаза дувцаш дар. وفي الحديث الآخر, кхыдолча хьадисагахьа: «من جامع المشرك وسكن معه فإنه مثله». Кераста сагаца, мушрикаца вӀашагӀъувш, цунца вахаш вола саг из санна ва аьнна, ер хьадис вай дийцадар укхунах ловш дар. وقال تعالى, АллахӀа аьннад-кх: «إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا». Малейкаша шоаш дӀакхалхабеш бараш, шоай дегӀамашта зулам даь болаш, шоай дегӀамашта зулам даь болаш, малейкаша дӀакхалхабеш латташ бола нах, царга аьлар-кх малейкаша: «Сенгахьа дар шо, малагӀа хьал тӀехьа дар шо, малагӀа тоабанах дар шо, бусалба дар шо, кераста дар шо?» Укхчар аьлар дӀакхалхачар: «Тхо ийша дар тхо, лаьтта слабый дар тхо». ТӀаккха малейкаша аьлар царга: «Ай, АллахӀа лаьтта шера децаре, доккха децаре оаш цига хӀижрат де долаш». Цар берза моттиг жожагӀате я, ма во верза моттиг я-кх цар ер. ТӀаккха ер хӀижрат ца деш кераста мехка вахаш волча сага доагӀаш дола аят да-кх ер. وروى ابن أبي حاتم رحمه الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال. Ибн Ӏаббасагара дийца хьадис да, цо аьннад: «كان قوم من أهل مكة أسلموا وكانوا يستخفون بالإسلام». Ибн Ӏаббаса йоах, رضي الله عنهما, Макка цхьа нах бар йоах, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, бусалба нахаца хӀижрат даь Мадинате дӀабахачул тӀехьагӀа Макка бахаш цхьа нах бар, ислам хьатӀаийца, бусалба ди хьатӀаийцадар цар. «وكانوا يستخفون بالإسلام», бусалба ди къайлагӀа кхухьар цар йоах, къайлагӀа леладеш хиннад цар бусалба дин. КъайлагӀа скрывать деш шоай ислам леладаьд цар. «فأخرجهم المشركون يوم بدر معهم». Бадр дийнахьа гӀазот деча хана, Бадр гӀазотагахьа, бусалба наха духьала, Пайхамара цун эскара, صلى الله عليه وسلم, царна духьала мушрикаша, кераста наха шоашца цхьана хьаарабаьхар уж йоах. То есть низа арабаьхаб уж. «فأصيب بعضهم بفعل بعض». Царех цхьаболчарна вокхаргара хӀама кхийттад. То есть бусалба наха дӀаетташ йола хӀамаш, стрелаш дале, тур дале, тохача хана, низа арабаьха, дехьа оагӀорахьа болаш бола, кераста наха оагӀорахьа болаш бола бусалба нах ба яхаш бараш бий, царна кхийттад хӀама. Царна хӀама кхийттача, «فقال المسلمون», бусалба наха аьлар: «كان أصحابنا هؤلاء مسلمين وأكرهوا». Уж бий аьннад уж, уж дӀа дехьа эскара юкъера бараш, низа арабаьха бараш аьнна, бусалба нах ба уж, вай новкъостий ба уж аьнна. «فاستغفروا لهم», царна гешт дар деха деза аьнна, гешт дар деха царна аьлар йоах шоайла. «فنزلت», ер аят дессар йоах хӀанз вай Ӏодийшар: «إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم», яхаш дола аят. Малейкаша шоаш дӀакхалхабаьраш, шоай дегӀамашта зулам даь болаш яхаш дола аят из дессар йоах. Кхыдола метте тафсиргахьа Ӏаламнаха хьакхолла, кхыдола аят а дессад йоах цар хьакъангахьа. «فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا», яхаш дола аят дессад йоах царгахьа. Фу даьд шоана мунафикъ нахагахьа, шин даькъе хӀана декъаденнад шо аьнна. Цхьаболчар, моастагӀий бар уж, вайна духьала арабаьннаб уж яхад, цхьаболча сахьабаша, цхьаболча бусалба наха, цхьаболчар, вай вежарий бар уж, низа арабаьха бар уж яхад. ТӀаккха уж моастагӀий бар уж яхачар къамаьла тоам беш аят дессад: «Фу даьд шоана, АллахӀа йоах царга, бусалба нахага, фу даьд шоана, шин даькъе декъа хӀана деннад шо, йоах, кераста наха, ай, мунафикъ нахагахьа, мунафикъаш болга хьабелгалдоаккхаш». وقال الضحاك رحمه الله: نزلت في أناس من المنافقين تخلفوا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Даххьака йоах, رحمه الله, ер аят дессад хьона, йоах, хӀанз вай дийшар дарий, малейкаш дӀакхалхабеш латтараш яхар. Из аят дессад мунафикъ нахагахьа. Мунафикъ нахагахьа дессад из Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, гӀазота дӀа ца болхаш, цӀагӀа Ӏийнараш, тӀехьатотабеннараш. وخرجوا مع المشركين, мушрикашца арабаьнна хиннаб уж, يوم بدر فأصيبوا. Ер да из, вай дийцар. Бадр дийнахьа мушрикашца арабаьнна хиннаб уж, мушрикашца арабаьннаб уж Бадр дийнахьа гӀазота, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, гӀазотагахьа Бадр дийнахьа духьал арабаьннаб уж кераста нахаца. Пайхамарца хӀижрат ца деш Макка Ӏийнабий уж, тӀаккха царца, кераста нахаца арабаьннаб уж бусалба наха духьал. فأصيبوا, тӀаккха хӀама кхийттад-кх царна, тӀема юкъе кхетачун кхийттад-кх хӀама вуаш. ТӀаккха уж мунафикъ нахагахьа десса аят да хьона из, йоах. ذكره ابن كثير, Ибн Касира хьоахадаьд хьона из, йоах. ثم قال, тӀаккха аьлар Ибн Касира, йоах: فهذه الآية عامة في كل من أقام بين ظهراني المشركين. Ер аят общий хьадена аят да хьона ер, массанена доагӀа хьона ер, кераста наха юкъе вахаш волча сага. وهو قادر على الهجرة وليس متمكنا من إقامة الدين. Низ кхоачаш волаш, хьижрате вӀаштӀехьадолаш, ший дин открыто, ший долаш беса из дин дӀаотте вӀаштӀехьадоацаш, дин дӀаотте вӀаштӀехьадоацаш, из дин иштта леладе аьттув боацашехьа, хьижрат ца а деш, ший низ кхоачаш волашехьа бахаш болча наха общий доагӀаш да хьона ер аят. فهو مرتكب حراما بالإجماع وبنص الآية. Из хьарам хӀама хьадеш ва хьона единогласно Ӏаламнаха барт тайна, юкъе барт тайнаб, Къуръан аятаца а, إلى آخر كلامه الذي تقدم قريبا. Иштта Ӏочакхдаллалца Ибн Касира къамаьл да-кх, тхьовра хьалха дӀаяхача урока вай дийца. وفي أجوبة آل الشيخ محمد بن عبد الوهاب, тӀехьенна болча Ӏаламнаха жопаш дийцар, тенаш дола, царна хьатенаш дола хаттараш да, цар дӀатенаш дола жопаш. Царгахьа дийцар цхьацца хӀамаш хьадийца да хӀанз. لما سئلوا, царга хаьттача хана: هل يجوز للإنسان أن يسافر إلى بلاد الكفار لأجل التجارة أم لا؟ Царга хаьттача хана, сага бокъо йий кераста мехка дӀаваха, наькъа ваха, базар бахьанца е йиш яц? Йиш я цунна или йиш яц? الجواب, жоп. إن كان يقدر على إظهار دينه ولا يوالي المشركين جاز له ذلك. Нагахьа санна цунна ший дин хьагучадаккха низ кхоачаш из вале, открыто ший дин леладе аьттув из болаш вале, кераста наха тӀа ца отташ Ӏе а цунна аьттув бале, кераста наха оагӀув хьа а ца лоацаш Ӏе а цунна аьттув бале, мегаргда цунна из де. فقد سافر بعض الصحابة رضي الله عنهم كأبي بكر رضي الله عنه وغيره، فلم ينكر ذلك النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьацца бола сахьабаш иштта наькъа болхаш хиннаб хьона, Абу Бакр санна, масала, رضي الله عنه, из воацаш кхывар а, пайхамаро царна инкаро яьяц хьона. كما رواه أحمد في مسنده وغيره. Имам Ахьмада из дийцад хьона ший Муснада чу, иштта кхычар дийцад хьона. Из низ кхоачаш хилча да вай, цар оагӀув хьа ца лаца а, хьай дин леладе а хьа вӀаштӀехьадоалаш дале, открыто ший долаш беса. وإن كان لا يقدر على إظهار دينه ولا على عدم موالاتهم. Нагахьа санна хьа низ кхоачаш бац, хьай дин хьагучадаккха, ший долаш беса хьагучадаккха вӀаштӀехьадалац хьа, е царна тӀа ца отташ Ӏе а вӀаштӀехьадалац хьа, لم يجز السفر له إلى ديارهم, цар мехка дӀаваха мегаргдац цунна, йиш йолаш вац. كما نص على ذلك العلماء, Ӏаламнаха из хьабелгалдаларах тара. وعليه, цу хӀаман тӀа تحمل, дӀатӀахьу хьона الأحاديث التي تدل على النهي عن ذلك. Цу хӀамах нахьи деш, ма де аьнна хьадаьхка дола хьадисаш дий пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу хӀаман тӀа дӀатӀакхухьаш да хьона. То есть царна хьай дин хьа открыто леладе аьттув беце, ший долаш беса хьалеладе хьа аьттув боацаш, е цар оагӀув хьалаца безаш хьа хӀама нийслуш долаш дале, тӀаккха цига ваха мегаргвац аьнна, цу хӀаман тӀа дӀатӀахьош да цига хьадаьхка хьадисаш. ولأن الله تعالى أوجب على الإنسان العمل بالتوحيد. ХӀана аьлча АллахӀа сага тӀа важиб даьд Ӏамал хьаяр тавхьидаца, АллахӀ цаӀ варца. وفرض عليه عداوة المشركين. Кераста нахаца моастагӀал лацар фарз даьд сага АллахӀа. فما كان ذريعة وسببا إلى إسقاط ذلك لم يجز. Нагахьа санна царех цхьа хӀама Ӏодужаде дезаш, царех цхьа хӀама хьо, из хьалеладе хьа аьттув баргбоацаш дола хӀама, хьо тӀавугаш из хӀама дале нагахьа санна, масала, хьо цига вахачул тӀехьагӀа из бахьан да, царех цхьа мукъа хьалеладе аьттув хургбоацаш, тӀаккха мегаргдац хьа иштта де. Масала, хьай дин открыто леладе аьттув баргбац аьнна, баргбоацаш бахьан из хургдолаш дале хьо цига вахача, йиш яц. Цхьа мукъа хуле хьа динах уж мо хӀамаш, бахьан хинна дӀаоттаргдолаш дале хьо цига вахачул тӀехьагӀа, хьай дин ший долча беса хьалеладе, кераста нахаца моастагӀал лоаттаде дезарга а, тавхьидаца Ӏамал хьаяр а, из хӀама царех цхьа мукъа хьа Ӏодужаде дезаш, из хьалела ца деш хьа кӀалдусаргдолаш дале, бахьан оттаргдолаш дале хьо цига вахар, тӀаккха мегаргдац цига ваха, кераста мехка базара, кхыдолча гӀулакха, базара, моллагӀа белха. وأيضا فقد يجره ذلك إلى موافقتهم وإرضائهم. Иштта цига хьо вахачул тӀехьагӀа хийла тӀавуг хьона цу хӀамо, царна тоам бе безаш хилара, кераста наха, уж раьза бе безаш хилара, كما هو الواقع لكثير ممن يسافر. Дукха легаш дола хӀамаш да-кх уж, дукха нахагара, наькъа болхаш бола нахагара, إلى بلدان المشركين من فساق المسلمين. Бусалба наха юкъера фасикъаш, Ӏаьсий болаш бола нахагара, кераста мехка дӀабахачул тӀехьагӀа дукха легаш дола хӀамаш да-кх уж, цига хьо вахачул тӀехьагӀа уж раьза бе гӀерташ, царна тоам бе безаш, уж мо хӀамаш дукха лег, цудухьа цу хӀаман тӀавуг цига вахачул тӀехьагӀа. المسألة الثانية, шоллагӀа дола хаттар, хӀанз царга деннаш дола. هل يجوز للإنسان أن يجلس في بلد الكفار وشعائر الشرك ظاهرة لأجل التجارة أم لا؟ Кераста мехка дӀаваха мегаргвий, цига ваха мегаргвий, кераста белгалонаш, признакаш, кераста наьха признакаш, хӀамаш цига чу открыто йолаш, базара, гӀулакха иштта ваха мегаргвий цига аьлча, الجواب عن هذه المسألة والجواب عن التي قبلها سواء. Укх хаттара долча жоп-м, хӀанз укх хьалха дийца долча хаттара долча жоп-м цхьатарра да хьона. ولا فرق في ذلك بين دار الحرب ودار الصلح. Цунгахь вӀалла къоастам бац хьона, кераста мехка, бусалба нахаца тӀом беш бола мохк из бале а, бусалба нахаца барт бе яхаш, бахаш бола мохк из бале а, бусалба нахаца барт бе яхар фу яхар да, бусалба наьха халифатаца, халифаца барт бе, бусалба наха тӀа а ца кхувдаш, яха бахаш бола мохк ба вай бувцаш бар кераста наьха. Цхьаболчар барт баьб оаха яхаш, из а баь боацаш, шарӀанга даллачул тӀехьагӀа. ДӀа дехьа бусалба нах боабеш, из мо хӀамаш леладеш хилча, из барт хилац, из цхьаккха барт бац, цхьаккха дац. Вай бувцаш бола барт, укхаза бувцаш бола шарӀангахь бола барт ба, бокъонца хила безаш бар. Из малагӀа бар ба? Халифаца договор яь, баь болаш бола барт ба. А временный хулий. فكل بلد لا يقدر المسلم على إظهار دينه فيها لا يجوز له السفر إليها. МоллагӀа мохк бий бац, барт баь из мохк бале, бусалба нахаца тӀом беш бола мохк из бале, цу мехка хьа дин хьа открыто леладе хьа аьттув беце, цига ваха, наькъа ваха мегаргвац, вӀашагӀваха мегаргвац. المسألة الثالثة, кхоалагӀа дола хаттар. هل يفرق بين المدة القريبة مثل شهر أو شهرين وبين المدة البعيدة؟ Ала къоастам бий цига чу, йоах, хӀанз цар дӀахетта кхоалагӀа дола хаттар. Ала къоастам бий цига цхьа бутт баккхари, ши бутт баккхари, дукха ха яккхари, кӀезига ха яккхар, дукха ха яккхар, ала къоастам бий цига чу аьлча, الجواب, жоп малагӀа да цар. أنه لا فرق بين المدة القريبة والبعيدة. Ала къоастам бац, кӀезига ха йоаккхий, дукха ха йоаккхий. فكل بلد لا يقدر على إظهار دينه فيها ولا على عدم موالاة المشركين لا يجوز له المقام فيها ولا يوما واحدا. МоллагӀа мохк бий бац, хьа цига нагахьа санна хьай дин открыто гуччахь леладе хьа аьттув беце, хьа вӀашта низ кхоачаш хьо веце, е царна кераста наха тӀа ца отташ, Ӏе хьа аьттув беце, хьа цига чу ваха, цига Ӏе, цига цхьа ди даккха тӀехьа бокъо яц хьа. إذا كان يقدر على الخروج منها, цигара аравала хьа низ кхоачаш бале. وفي أجوبة أخرى, кхыдолча жопашкахьа, хӀанз кхыдолча царна тенаш дола хаттараш дий, царех жопашкахьа йоах. Царна денаш дола хаттар малагӀа да? وما قولكم في رجل دخل هذا الدين وأحبه ويحب من دخل فيه ويبغض الشرك وأهله، ولكن أهل بلده يصرحون بعداوة أهل الإسلام ويقاتلون أهله، ويعتذر بأن ترك الوطن يشق عليه، ولم يهاجر عنهم بهذه الأعذار، فهل يكون مسلما هذا أم كافرا؟ Фу хет шоана, аьннад, фу йоах оаш, масала, цхьа саг, цхьа къонах укх дина чу хьачувенав из, ислам чу хьачувенав из, бусалба дина чу. Из ислам дукха дезаш да цунна. Цу ислам чу болаш бола бусалба нах дукха беза цунна. Ширк гоама да цунна, ширк деш бола нах а гоама ба цунна, кераста нах. Бакъда из вахаш бола мохк бусалба нахаца открыто моастагӀал гучадоахаш ба, царца тӀом беш ба. Ну, царна юкъе вахаш ва ер. Ислам дезаш ва, бусалба нах безаш ва, кераста нах гоама болаш ва, ну, царна юкъе вахаш ва ер, бусалба нахаца моастагӀал деш бола къама юкъе. ТӀаккха Ӏа дӀахаьттачул тӀехьагӀа, масала, ай хӀижрат хӀана дац аьлча, бехказло хьакхул хьона цо, Даьла мохках вала хала да сона, яхаш хулий, уж къамаьлаш ду цо. ХӀижрат дац цо, уж бехказлонаш хьакхулаш. Из саг бусалба ва е кераста ва, йоах. الجواب, жоп. أما الرجل الذي عرف التوحيد وآمن به وأحبه وأحب أهله، وعرف الشرك وأبغضه وأبغض أهله. Масала, саг тавхьид, АллахӀ цаӀ вар цунна хьадайзачул тӀехьагӀа, хьадайзача, АллахӀаца иман дилла из, АллахӀаца цо иман диллача, тавхьидаца, АллахӀ цаӀ варца иман диллача, АллахӀ, из тавхьид цунна дукха дезадалча, цу тавхьида бохкаш бола нах, АллахӀ цаӀ веш болча нах, бусалба нах безаш из вале, ширк цунга хьадайзачул тӀехьагӀа, ширк цунна гоама дале, ширк леладеш бола нах цунна гоама бале, ولكن أهل بلده على الكفر والشرك, бакъда цун мехка бахаш бола нах керастала тӀехьи, ширка тӀехьи ба. ولم يهاجر فهذا فيه تفصيل. ХӀаьта хӀижрат ца деш из вагӀаш вале, цунгахьа кӀезига подробность хила еза. ХӀанз хьабелгалйоаккх вай. فإن كان يقدر على إظهار دينه عندهم. Нагахьа санна из ший дин хьагучадаккха низ кхоачаш вале, царна гарга, царна юкъе вахашехьа ший дин хьагучадаккха из низ кхоачаш вале. ويتبرأ منهم ومما هم عليه من الدين. Царех цӀенвала цун аьттув бале. Цар леладеш дола динах цӀенвала цун аьттув бале. Со шух цӀенва, оаш леладеш дола динах цӀенва со. Яъни, ший дин белгала, открыто, ший долча беса хьалеладе цун аьттув бале. ويظهر لهم كفرهم, цар йолаш дола керастал дий, царна хьагучадаккха цунна вӀаштӀехьадале. وعداوته, ший моастагӀал а لهم, царна хьагучадаккха цунна аьттув бале. Са моастагӀал я да шоана царна, оаш леладеш дар ер да, керастал да, шо а кераста да, аьнна, ший дин ший долча беса хьалеладе гӀерташ, царца моастагӀал леладеш, царца моастагӀалаш хьагучадаьккха, ولا يفتنونه عن دينه لأجل عشيرته أو ماله أو غير ذلك. Е цар хьо саг динах юха ца тохе, цхьа тайпан тӀагӀолла да дале, рузкъан тӀагӀолла да дале, моллагӀа кхыдола хӀамаш тӀагӀолла да дале, ший дин тӀара из юха ца воаккхаш, цар дӀавоаккхаргволаш из ца хилча. То есть ший дин тӀара из дӀаваккха аьнна цар къахьегаргдолаш деце. Иштта ший оагӀув хьалаца цунна вӀаштӀехьадале, из дин тӀара ваккха аьнна цар хӀама хургдолаш деце. فهذا لا يحكم بكفره. Цу сага хьукам дергдац кераста ва аьнна. ХӀаьта ولكنه إذا قدر على الهجرة ولم يهاجر ومات بين أظهر المشركين. ХӀаьта цун низ кхоачаш нагахьа санна хӀижрате. ХӀижрат цо ца а дой хӀаьта, из лай нагахьа санна цу кераста наха юкъе. فنخاف أن يكون قد دخل في أهل هذه الآية. Вай кхерам кхера йоах Ӏаламнаха, из укх аята кӀал вахар кхер-кх вай йоах. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم, яхаш аят дар вай тхьовра дийца, малейкаш дӀакхалхабеча хана, шоай дегӀамашта зулам даь, ай, фу даьдар шоана, хӀижрат хӀана даь дацар оаш, яхаш аят. فلم يعذر الله إلا من لم يستطع حيلة ولا يهتدي سبيلا. АллахӀа бехказло еннаяц аравала хӀижрат ца де, никъ ца ховш волча сага е, аравала цхьа выход йоацаш волча сага мара бехказло еннаяц хӀижрат ца деш ваха. ولكن قل أن يوجد اليوم من هو كذلك. Бакъда тахан ма кӀезига ба-кх йоах цу тайпара хьал долаш саг коравар. ХӀана аьлча, хӀана йоах хӀу иштта? О, мишта Ӏаби хьавийцар саг. Бусалба нахаца тӀом беш, моастагӀал деш мохк ба, кераста мохк ба, царна юкъе вахаш бусалба саг ва, уж гоама ба цунна, бусалба нах дукха беза цунна, но царна юкъе вахаш ва-кх из. Нагахьа санна из цига ваха йиш йолаш ва аьнна маца аьлар хьо, ший моастагӀал царца долаш дола царна дӀагучадаьккха. Цар леладеш дола керастал, цар дина дийха долаш дола хӀама долга дӀабелгалдаьккха царна. Цар из дина тӀара юхавоаккхаргвоацаш, фитнате вугаргвоацаш, царна бала бахьа боацаш хилча. Иштта дале нагахьа санна мегаргда из йоах. Цудухьа йоах, ма кӀезига да-кх цу тайпара, цу тайпара ва коравар кӀезига да йоах чӀоагӀа. ВӀалла дац аьле йиш йолаш да-кх хӀанз латташ йолча заман чухь, укх заман чухь хила тарлу из. Тахан латтача заман чухь вӀалла. بل الغالب أن المشركين لا يدعونه بين أظهرهم. Бакъда дукхагӀдар, дукхагӀа йолча хьалехьа кераста нах ватац из йоах шоаш юкъе. بل إما قتلوه وإما أخرجوه. Е аравоаккх цар шоай мехкара, е вувц цар из. وأما من ليس له عذر في ترك الهجرة وجلس بين أظهرهم وأظهر لهم أنه منهم وأن دينهم حق ودين الإسلام باطل فهذا كافر مرتد. Бакъда шийна бехказло йоацаш хӀижрат дитаргахьа, хӀижрат ца а деш, бехказло йоацаш вахаш вола саг, царна юкъе вахаш вола саг кераста наха юкъе, царна ше царех волга хьабелгалдаьккха, ший дин, цар дин нийса да аьнна, бакъдолаш хӀама да аьнна, бусалба дин дийха хӀама да аьнна вола саг, из кафир ва, муртад ва, дина чура араваьнна саг ва. ولو عرف الدين بقلبه, ший дин цунна дегаца дайза дале а бе дац. Иштта из волга нагахьа санна из кафир ва, لأنه يمنعه عن الهجرة محبة الدنيا على الآخرة. ХӀана аьлча хӀижрат дарах из юхаветташ дар дуне дезар да къематдийнна тӀа, къематди дита-дита. وتكلم بكلام الكفر من غير إكراه, цхьаккха низ баь боацаш керастал деш дола дешашца царна хьайистхинна саг ва из, فدخل في قوله, цу АллахӀа дешагахьа чу вувц из, إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم яхаш дола аят дарий. Малейкаш дӀакхалхабеш дола яхаш дола аят. Цу аятага воагӀа из. Из-м кхы дукха аяташка воагӀаш хьал да цуннар. ВаллахӀи, кераста мехка хьо вахаш веце, цар дин нийса да аьнна хеташ вола саг-м кераста ва, бусалба наьха мехка из вахаш вале. هذا من جواب الشيخ حسين والشيخ عبد الله بن الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمهم الله تعالى وعفا عنهم. Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба воӀ Ӏабдуллахь яхачунни, Хьусайн яхачунни, цар шинне жопаш дараш хӀанз вай Ӏодийшараш, АллахӀа къахетам болба царех, АллахӀа гешт долда царна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.